Recording. No, nüüd oleme salvestame ka. Vii hääled. Kuule, ma kajan. On nii. Ei, me ei usu tohti. Minul küll kajab. Aha. Huvitav. Huvitav, jah. Mul on ju... klapid peas. No kui ma selle maha võtan, kas see nüüd on ka väga? See ei trahvi. Hiu. Pivimäe jama juures. Pivimäe jama juures on kolmustatud jälle protokollid. Kes sai trahvi? Mina, üks naiste raha, siin ma lihtsalt vaata... Vaat, siin on see 30 märk. Tõenäoliselt, noh, ta kihutas ilmselt. Kihutab, vahun sinine. Kihutab. Lihtsalt selles mõttes ma mõtlen, et meid see nagu puudutab, et võibolla me ka vahest kihutame, noh. Et võime ettevaatlik olla. Äge on kind see Atlase meresõid. Mihkel, me peame oomängu kui meresõid tegema, onju. Jah. Aga ma tahaks nüüd näha, ma on ta hukkunud laeva, et siis saaks minna, Keterli saaks minna aaret toomalt. Miks mina? See on ka parajalt põnev. Või ma võin ise ka minna. Ei, no las harjutab. Ta esimest korda sõidab ja esimest korda mängib. Jah. Siia üles pane minust ju kaabarid. Ma tõin vahepeal materjale, ma ei jää veel siia meile. Jesse. Kuule, paneks see raadilaev. Paneks selle keskmise kinni, kas meil on seda auku siia vaja. See on ju allapääsemise auk, noh. Ei, no aga meil on üks allapääsemise auk siin ees juba. Ei, no kaks auku peab olema. Üks on see, kus sa jooksed sisse ja teine on see, kus sa jooksed välja. Seal saab kiirelt sisse, noh. See on hea koht, vaata. Kui meil on laev, hakkab põhja minema või mis iganes on, sa vaja kiirelt sisse saada. Okei. Ja küll, siis lihtsalt sinna ärme treppi panevast olla siis ju kauk sinna. Siin on kolm piraadilaeva, aga nendega me praegu ei madista, sest meil pole. Jah, vaadake kõik, seal on piraadilaeva. Huvita, miks ma kajan? Äkki minul on liiga paljusti, ma panen natuke. Ei tea. Võtan natuke volüümi maha. No mis property sa laevale paned tavaliselt? Mida? Mis property sa laevale paned? Ma panen, tegelikult ma paneks nagu seda mingit resistantsit ja siis veiti. Ma arvan esialgu. Saaks nagu laeva tugevamaks. Vaata seda ka, et meil on ship crewd on vaja juttu juurde võinnast. Meil all on juba praegu 1, 2, 3, 4, 5, 10 tükki läheb ka inimest alla. Plus meie. Plus kaks purje. Ei, purjed ei loe. Plus meie. Purjed ka selles mõttes küll. 14, 15 ja kui me ette tahame ka panna 16... Pidurit, Keterli, pidurit! 20 oleks vaja, nii et hakka panema seda ship crewd sinna. Keterli, sina jälgid, kas sa kirsta näed või ei näe või sa jälgid? Mina näen kirsta. Ma jäid! Kus teil konksud on? Kus me isalt on? Kappis on konks. Teises kappis. Aida. Ma võtan konksu, lähen konksutama. Pidame lähemale, Keterli. No nii! Hakkame nüüd viskama. Kurram, ma kajan ikka niimoodi, et endal hakkab ka halb. Tõidke veel lähemale, ma olen pea... Oppa! Tuleb. Näete, jah? Viis goldi sai. Pane nüüd täis purjed jälle. Ma võin ka tagant purjed panna. Nii, fully open see. Tšuh! Ja puri püsti. Nüüd pead selle monokli ka tegema või mis siis on see piksil?
Meil on muidugi raha vaja juurde, oota palju meil... No 10 inimese jaoks on vaja 5 kümpsi. 5 kümpsi, jah? Jaa. No meil ei ole veel 50 koos, ma arvan. Jaa, no. All resource boxis on raha. Otsime. Palju. Otsime seda. Kirste, siis saab kirstudest tappinema. Laevavrakki on vaja otsida. Jaa, seda on kõige. Ma olen panen siia raha juurde, mis ma sain. Näe, ma olen 5 kulda juurde, 31. Seal on üks saare. Pane siis pidurit. Jah, pane, tõmba kässarit. Kuule, sul on omal tagumine puri lahti. Ah, no, ma juba, mul on insured, ma olen juba see. Fully close. Fully close. Kui näru see puri välja näeb, augub see see puhul. Tõmban sisse. Tõmban sisse. 12 kulda saime, väga hea. Sõitke natuke edasi, see tuleb järgmine veel. Ma saan kohe surma, aga sest ei ole midagi. Näe, 2 tükki on veel. On vä? Siin samas kõrval kohe on veel kolmas ka. Vaatame, kas ma suuren enne ära, kui ma saan. Siin on neid. 3 tükki. Nii, vist on juba. Ai, ma vist suuren enne ära. Oota, ma parem suuren ära. Oota, aga natuke, kas ma suuren siin. Pidurdega, pange stop. Nii. Ma suurin. Ma kohe peal tagasi. Sai see. Hydration. Aga Ketteri, sa võid minna ka tooma tootsaagiga seda. Või ma lähen toon ise. Toosa. Mighty the second on vaja minna, jah? Jah, olen õige olema. Mis sa ütlesid? Mul kajab see nii kuhutavad. Jah, mul ka kajab. Jah, mul ka kajab. Teie ei kaja, vaid mina kajab. Ma ei tea, miks ma vajab. Ei tea, mis see tähendab siis. Seal on veel 2 tükki. Tegelikult, see võib olla Ketteri sinu seadetes, võib ka asi olla, jah. Jaa. Huvitav, kus mu riided saan on. Võt, kaja lõppis ära. Ei lõppinud. Kõrra, ma juba lootsin. Aa, sai. Siis me paneme see ekstra kruube. Palju meil vaja antus kokku? Meil on vaja veel kõvasti panna pane. Mul on kõige hoodis. 6 või 7 inimest. Nii, raha saime 12 sellest kirstust. Aga meil on peaaegu koos siis juba. Meil on 43 raha koos. Okei. Oota, aga treppi ei ole enam asja üles siit. Okei. Keegi on treppi vahepeal ära. Lõhkud. Nii, läheme siis edasi. Paneme purjeid. Oota, aga seal on 2 tükki veel. No, neid lähme tooma. Keerame ringi. Jah, tagumist pole vaja minna. Noh, kastis. Saaks teada, kus see kaja tuleb. Kust nüüd ta? Pidurdage. Oh, tuli. Keerake nüüd paremini. 3 kulda. No asi see. Vaat niimoodi käib kirstu pinna. Kui meil raha kodus vaja on kulda viia, siis tuleb sõita laevaga ja visata fooks vaad. Ei, võite pidurdada. Linn mööda. Kus sain pihta ju. Nani. 10 kulda. Valle raha. Väga hea, nüüd saame minna ostma. Ostaks selle. Just, on shopping ole. Shopping.
Täis purjet siis, paluks. 25 kulda juurde, meil on kokku 68 kulda. Ma olen jumal eksinud, et ma enam ei tea üldse, kui poole nad on sõitma. Aga noh, vahet pole. Väike puri käib küll nii ruttu üles, et juh! See on hea, hea puri, sellega on hea. Ma olen vist unustanud oma sellega see rüü selga panna või keegi on mu sellast ära kohutanud. Oo, me saime retsepte. Kuule, kas sa seda tead, kuidas seda Captain's Podiumit kasutatakse? Ei ole veel seda teanud. Peab õppima. Selles mõttes, et ma arvan, et ma ei mäleta, ma lugesin selle kohta, aga ma enam ei mäleta. Kus me siis nüüd lähme? Mis map see on? Lähme sinna saarele ja ostame mehed peale. Me lähme siis... sinna. Ma ei tea, kas lähme sinna või lähme järgmise saare peale. Ei, see esimene soovib küll. Selle saare peal ma sündisin tegelikult. Okei. See on mu kodusaar. Nii. Aga meil on päri tuul ja sellega saaks ka järgmise saare peale. On ikka äge küll seda laevale sõita. Meie mängus peab tulema samamoodi. Sest liikumine tulekski samamoodi umbes nagu praegu, kui saate siis kõnnida enemi. Nii, 10 plus 2 purje plus meie, see on kokku 15. Plus sa tahad mitu kaurit sa üles tahad panna? No 6 kindlasti. 6 sa tahad panna 6 kaurit. Ja siia ette üles. Vabalt mahub ära, siin on 8 ka. Kas meil on nii palju vaja neid? Oi, sa ei kujuta ette, kui hea. Sa saad rahulikult tähelda, et esimese paugu, siis hakkad keerema, paned teise paugu, siis oleks hea, kui taga oleks, paned kolmanda ja juba kõik. Ja siis me peame kuus, kui sa sinna kuus tahad, siis on meil vaja... See on meil hullult vaja tegelikult meina. See on meil vaja 60 plus 2 on 18 plus veel 3 on 21 meest. Praegu on meil 17 on ship crew maksimum. Oh. Meil läheb natuke aega veel enne, kui me mõned kahurid paneme. Praegu kas tagumise purjega veidi paneme tuud. Tiri limps see oli. Keegi kirjutas, ma arvan, meil Discordis ootama, ma vaatan. Ei näe. Siis oli teie poolt. Tervist. Tervist, tuleb nii, et mühiseb. Siia maani on kosta. Tervist tuleb. Alamust ei tõesti, et tõesti ei lähe. Kui tervis ei lähe? Nii, sõime vahetab šokolaadi. Pole ühtegi hukkund laeva neil. Nad saab ikka korralikult paaret. See tagumist purja võib natukene sättida. See laperdab meil nii sama siin tuules. Mis ma teen? Keerata tuulde. Kas sa ei saa tuulde keerata? Õigus saab. Mina ei saa reguleerida, meil ei ole ju mehi. Kus ma näen, kus see tuul on? Võtad, nüüd juhtus siuke asi, et ma näen, et siin on karid ees. No, palun.
väga hea. Probleem hakkab looma. Mina olen aru saanud, et kapteniks mina ei sobinud. Miks? Või tüürimeheks. Tegelikult ei ole nii palju kannatlikkust. Vaja läheb, et hoida laev karidele sõitmisest ära. No vaata, kui sa sadamasse sisse sõidad, sa võid üli ettevaatlik olema. Aga minul sellest ettevaatlikust ei ole. Ma lihtsalt panen rabinal ja viimase minutin pidurdan ja siis on juba hilja. Otsid põnevust elus. Kärsitus on. Noh, keeran nüüd või kuhu. Kus see sadam on siis, kas siin sopis? Äkki on, jah. Ja ma ei saa näe, meil kiirus on olemas küll. Jumal, hästi kiiresti seda praegu. Ma nüüd näeks ka sinna. Keeran nüüd sinna sisse. On seal või? Tule mu silmi seletada. Mis asi? Sadam. Keera sisse ära, mööda sõida. On seal sadam või? Näed või? Ma ei näe. Pidurid. Mõtlen sulle, ma ei näe. Ei ole siin sadam. Ei ole siin sadam. Sõida otse niimoodi. Muidu oleks näha, ma arvan. Ma arvan, et on siin nurva taga. Ma olen vaatanud tagumisel purju. Vaata tagumisest aknast. Milline see sadam välja näeb? See, kus me alguses olime. Ei mäla. No seal on majad ja kaija. No seal oli üks koht, kus oli maju. Sõitsime sõit juba mööda. Päriselt või? Jaa. Võta, ära pane juurde, võta vähemaks. Aga ma ei tea, kas see oli sadam just. Ma nägin ainult hulku maju. Siis see pidi olema, noh. Muud varianti ei ole. Keerame siis otsa ringi, läheme tagasi. Ei, no kas see oli siin samas saare peal või? Jaa. Seal ei võinud olla. See oli siin lahe sopis siis ilmselt või? Ei, ma ei tea. Võta palun poole peale põrjad. Meil on vaja siin ettevaatlikult läheneda, siin on karised igal pool. Praegu saab sõik täie vasaga. Sul on vaja... Ja siit mööda sõite veel ja siis tagasi keele. Ma ei saa aru. Ma peame vist saa randa minema ja otsima. Noh, tšau. Oho, tere vaa. Kas me kajame sulle ka kõvasti? Kõigi hull kaja on, jah? Huvita, kuidas? Kas see minul või? Ei ole, see oli enne kõnda. Huvita, kuidas see kaja tuleb? Kus see tuleb? Ma ei saanud ära. Kas kellegi on kõlareid ja klapid korraga? Mul on klapid. Kõlarid on kinni. Tähendab kõlarid ja mikker. Aga äkki Keterlil tuleb tuleb kõlaritest. Meie vaata. Ma ei saa minna praegu, me sõidame sadamasse. Last Keterlil keelab kõlarid korraks kinni. Pane Keterlil oma mikker korra kinni. Mis asi on? Pane mikrofon kinni korra. No nii, kuidas veel? Ikka. Ah, siis asi pole teemas. Äkki on asi minu? Ah, kus see minu viga on? Siin lahes opis olid need majad või Keterli. Kuule, kas jätsid meie kõne? Natuke edasi. Kuna võtma. Vist, minu aru. Nii. Proovime nüüd uuesti. No, ma ei tea. Ei ikka. Tegelikult saab olla küll edasi, jah.
Nüüd on pimedaks ka, nüüd ei näe jälle mitte midagi. Lähme siit otsa ja paremale. Seda sõida ümber nõga, jah. Mu sa räägid, Alar, tuled ka Atlasesse või? Mida? Tuled ka Atlasesse või? Mul on praegu maru raske rääkida. Kui te saate, tehke see kaja korda. Ma räägin praegu topel. Ma räägin ka topel. Suht kefa on. Oota, ma viskan ka. Ma olen oma mikri kinni vaadata, kas siis... No nii, proovime nüüd. Kuidas on? Nüüd on normis. Aa, okei, Mihklis oli probleem. Aga siis Mihkril peab kuidagi kõlari ja mikri eemale viima või mis ta tegema peab? Kas ta peab mingit sensitiive vähemaks võtma disko? Ei, tal on, küsime, kas tal on selle kõlari peal või on tal klapid? Ei, mul on ikka arvuti kõlarite peal, aga mul on vist mikrofon liiga tundlik praegu, ma keerasin ta mingi hetk üles. Ma pean maha võtma. Kuule, aga nüüd ei ole enam kui on. Ma ikka raiskun. Mihkril põnen klapid pähe. Ei, ma ei saa panna, mul ei ole klappe. Ei, aga need telefoni klapid tavaliselt. Kuule, pargime see samma kuhugi ära ja siis lähme ja võtsime jala selle sadama üles. Ma ei viitsi siin sõita nii sama ringi. Paneme pidurit. Pane, sul on hankul olemas. Pange pidurit, me sõidame randa. Ei, vajuti. Sa hiibe, tule võtta puri maha. Vajuti X tähte ja ongi rahu majas. Mina ei saa ju. Aa, okei, nüüd ma sain. Kuule, ei saa. Ei, nüüd ma sain, jah. Ennem ei olnud seda. Pane see, kuramu see on. No. Mis te seal möllate? Telefoni klapid, pane pähe. Teeme PVE serveris Atlast, noh. PVE-s või? Joo. Mis seal huvitav on? Õppija mängil. Ma lähen... Ujun natukene. See on nagu puhas PVE, et seal nagu absoluutselt mingi PVP teile. Vist mitte, jah. Kuidas teil nüüd kostab? Kaja pikkama? Rääkige. Aga ikka kaja. Kui sina räägid, siis mulle ei kaja. Aga sul on ju Mihkel telefoni klapis. Mulle kajate te kõik. On. Elu on huvitav. Nii, ma lähen nüüd saarel. Tule saarele. Vaata, mis sa... Kristjan logisid sinna sisse, et nad tuli siin peale korjama või mida? Me oleme siin põhimõtteliselt päris algus saarte, jah? Mõtlen, kui ma tulen teie serverisse, leiate mu seal kohe kähk üles või? Me ütleme sulle kohe, kus Freeboardis me oleme, me tulime praegu ühte Freeboardi just. Me oleme F11. Oota, veits, ma olen veel reetid kahes, ma siin teen paar ülesannet ära. Oled natuke aega. Okei. Kuidas Kajaga lood on? Kaja läks ära või? Kuule, vist on juba parem, eh? Jaa, nüüd on hea. Ma vaatan, kuidas meie laev siin Freeboardis kohe hakkab nagu hävinema vaikselt. Reeteedis on sõike värk, et vaata, iga nädal saad nagu... No, siin on nagu päeva ülesanded, et siis kui sa nagu järjest käid igapäev sees, siis sul nagu see auhinna tasu tõuseb järjest, et nüüd mul on see, et mul on 21 päeva olen juba järjest sees käinud ja jahin nagu 28 päeva, kui ma pühapäeva nii sisse login igapäev, et kuu aega olen järjest sisse loginud ja teinud vähemalt ühe ülesande, siis ma saan nagu maksimum päeva tasusid, et siis ma nagu olen sunnitud igapäev selle mängu natukene mängima. Ma tapsin ennast ära, ma kukusin kaljult alla, sest see on mingi imelik koht, mine paer. Sa oled saarel või? Ma olin saarel, ma kukkusin ühest mingist imelikust kohast alla. Aga nüüd keegi ammustab mind tagumikust siin. Jah, mind ammustab ka enne. Me jätsime laeva nagu way liiga kaugele saarest, aga noh. See on see Manta Ray, ma näen praegu. Ma olen proovinud oma laiba uuesti üles leida, ma sain surma.
See on nagu hullult pime on ka, mitte midagi näha ei ole. No. Hajul. Paneme tänaseks selle mängu kinni. Tuli meil ka vist kuskid täiesti imeliku koha pealt seal saarele. Igal pool on need kivid ees, ma ei saa kuskid läbi. Mis te seal eksete? No, me tulime meeskonda ostma, rekruutima. Aa, te ei leia linna üles? Jaa, ei leidnud linna üles. Ma näen, kus ma surma sain juba, oi kui hea. Mine, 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 mine. Oh. Kuremus, mul on üks update veel vaja teha selle atlasel. Põmma, põmma. Ja siis on nüüd siin. Mul on kõik updateid pausi peal, siin on olnud mingi nädal aega. Ma ei ole ühtegi mängu peal update, mingi ull nimekirja on tekinud Steam'i updateides. Mhm. 148 mega. Okei, okay, ma käin korraks eemal ära nii kaua update'i, ma siis tulen ka sisse korra. Tavai. Näe, Mihkel, ma olen su selja tagasi. Ma sain surma siin kuskil all. Ma kukkusin siia alla kuhugi kuidagi. Ma võtan ära, et mul raha on minu laiva peal. Jaa, too raha ära muidugi. Ma vaatan korra, kas... Siin lahe sopis nüüd küll seda sadamat ja jumala tänatamisel sisse ei sõitnud. Siin on ainult karide. Oota, kuidas see võimalik on? Kus kohas need sadamad siis on? Ei ole ju keskel seal, ta peab olema siis siin ääres või? Seal on umbes selles ääres, kuhu me oma laeva jätsin. Ma sain oma inventori kätte. Päike võiks nüüd välja jälle tulla. Ma ei näe. Peterli, kuule. Jaa. Kuhu sa jooksid? Heitsin. Kus sa jääb umbes, kui kaarti vaadata? Vasakule või? Saare randa mööda vasakule või? Oota, ma kohe vaatan. No, kui vaadata seda, kus on meie laev, siit alla poole kõndides kogu aeg, siis tuleb nüüd ranna äärt lihtsalt. Okay. Ilus suur kuu on taevas küll. Jah. Oota, aga siis on see, et siis ma tulen laevale tagasi ja sõidame lähemale. Sõida lähemale. Ja ma olen siin. No, ma pean võimalikult palju tulema mööda randa lähemale. Need lõkked põlevad, nii et ma usun, et te näete. Põhimõtteliselt hakkake tagasi sõitma. Tagasi või? Või nagu, jah. Edasi ikka. Nagu, ei nagu. Ma jooksen siin kuskil saare keskel. Oota, ma vaatan korda. Kas me tulime H12 selle kaarti pealt? Siis me sõidame ikka, siis sa sõidad ikka alla poole kaarti. Nagu alla poole mööda seda saad. Keteli, oled sa laeva peal või? Ma ei ole laeval, ma olen siin. Lint selles sadamas. Või noh, selle juures. Jah. Okei, las olla. Aga ma üksi ei saa sõita selle laevaga ju väga. Ma olen kuskil keset saart, otsin seda sadamat taga, kus kurraab see sadam siin. Siin on... Okei, alla poole. Jaa, ma saan aru, mis sa mõtled. Nii. Mul on probleem. Nii. See... Mul on mingi kivi jurakas siin täpselt ees ja ma ei saa sinna liit. Ole hullu. Ma kohe hakkan multitaskima ja... Võibolla ikka saan. Mis kordi starving tuli mul külge? Ja sõi. Ma sain ikkagi. Kas see on neil mingi boostitud server ka või on täiesti tavaline? Tavaline, see Whale Solitude Official server.
Okei, okay. See on nagu kõik on ühekordne või? Ei, praegu on topelt. Sa ikka korjad ikka ennast vigaseks, kui tahad mingit laeva ehitada või? Me tegime skuuneri, kambakesi tegime, see ei läinud nii kaua. Okei. Okay. Ma olen siin viimased, ma ei tea, aasta aega või niimoodi mänginud kogu mingi 5-kordsetes ja 10-kordsetes nagu varjub vähe teissuguse süsteemiga. No jah, siin on vaata see hea, et keegi ei lammuta su asja ära, teed ühe korra valmis ja on valmis. Ja. Ei ole olnud mingi jama, et vahepeal hommikul tuled ja siis on läinud. Ainus seda jah, aga vahest on tore teisi ka ju rünnata. Aa, ei seda küll. Saaks kõik mängu okay. Selgeks siin Atlases on ju nii palju neid võimalusi, et joh, ei tii. Oh, sa vaata ei mänginud meiega ja te keegi ei ole väga, me siin ikka pani mullu vahepeal. Ma ehitan endale väikse paadi ja sõidan sadamasse, sest ma olen täiesti eksinud siin kuskil juuramuse. Kuidas ma, oota, mis ma peaks trükkima, mis ei see olla võiks? Veil Solitude. Ah, need on official serveril või? Official, jah. PvE.eu. Okay. Ega seal rohkem polegi kui ainult üks server. Aha. Ma olen unofficialite otsingul. Nii, kuidas ma teen endale seda väikest, jah, seda väikest paati, tavalist paati, oskate öelda? See on Whale Solitude või? Whale Solitude, jah. Okei. Okay. Sul on vaja mingid asju, puitu ja värki. Alar, kuidas ma tavalist paati, mul ei tule siit menüüst välja tavalist paati, kui ma tahan. Ei tulegi, sa pead sadama. Tingid, on... tingid saad sa ehitada, ei ole, tingi jaoks on vaja seda... mitte shipyardi, vaid sul on vaja seda, kus ma siis ütlen, mingit paadisilda või sellist asja. Aga ma ei mäleta, mis killial sa seda saad. Sul on vaja nagu see väike sillake ehitada, seal saad ehitada parvesid ja tingisid. Nii, ja kuidas, kust alt ma seda saan ehitada? Ei, no see võtab aega, öeldamine, aga no. Ma ei tea, mille alt, ma ei mäleta peas sul öelda nagu, mille alt see on. Aga kus Freeportis ta asuda praegu? Või noh, selles mõttes, mis serverist olete? See on siis... Kui võite riski, siis sa näed, kus sa oled. Me oleme H11, South High Desert Freeport, H11. Okei, okay, näen. Neli playerit on sees. Kõige alumine saar, et kuskil ma nägin seda saare nuhu. Lõunasaarel või? Lõunasaarel, jah. Okei. Okay. Mul on nüüd veits aega, ma olen kõige tähtsam osa on karakteri tegemine alati, vaata. No, vaata, et sa ilusa naise teed. Ah, naisele tegema? Ei pea, ma niisama ajan. Jälle peal olema, olen ei jälle peal naine olema. Tee lühike, tee noh. Juba tõrukud mängivad. Rõvedad tühiksest meheks. Ei tea. No. Või pikaks kolgeks, või kireks sa tahad teha. Küll sa mu ühel päeval ilusaks joodan. Ja just. Ma ei saa aru, kust ma leian siit, et ma selle laeva seda sadamat saan teha. Joo, ei tea. Ma ei mäleta, aga see tingi on nii-öelda see pisikene aerupaat ja selle jaoks on vaja seda nagu siukest sillakest lihtsalt. Ei, ma mõistan. Seda ei saa niimoodi teha, Kristjan, et sa lihtsalt kraftid, korjad ja kraftid. Ma näen laeva. See on vaja ikkagi seda paadisilda, et seda teha. Või siis tuled linna ja linnas... Ostad oma selle kõige näkasema skuuderi sealt või selle sluubi sealt. Võta lõuna suunda hakka tulema. No, tule lõuna kaldale lihtsalt. Jõuad kohale. Te olete kõik seal meister orienteerivad. Mina olen ju see kõige parem orienteeruv mängus. Ma võin ennast... Tippuks nimetada. Nii, ma olen siin. Kas te olete üleval või all? All, see on lõuna. Lõuna jääb alla. Selge. Joh, ei tii, ma olen põhjas. South. Kuhu ma ennast nüüd joonud olen? Põhja. Oi, ma ütlen. Ma jõin alkoholi ka, mul on nüüd mängu. Meil laev hävib, no konkreetselt hävib. Siin ei tohi väga kaua tokkida vist. Me ei ole tokkigi, me siin ulbime ja ikka hävime.
Aga ma näen linna õnneks. Oi, mul läheb kaua aega, et sinna üksinda purjetada. Te peate kirste veeskorjama, et saaks mõned mehed palgata. No. Ei, meil on juba olemas see raha, see on minu taskus juba. Okay. Aga ma olen lost in the island. Nüüd ma vist lähen õigesse suunda, ma loodan seda suuresti. Aga ma veel ei tea. Saab vesi otsa, ma saan siit vett võtta. Ja võtan siis see. Kummardama maha. Siis pidi võtama F-i või? Ei, E-d. E-d. Parslit võttis. Aga kuidas seda teed või? Kuidas ta võttis seda maast vett? X-iga kõigepealt lähed pikali ja siis vajutad hiirega lihtsalt klipsti. Can't dig water here. Mitte. Siit ei saa. Siin ei ole kala öelda. Kus sa tead? Ma olen jäähalli öövaht. Oled puurisin auke või? Kurram, kui ma siit alla kukun, siis on vossem minuga. Nii, ma vaatan, kus ma saan. Siin ei saa pingi ka panna, et näeks, kus sõber on, et läheks appi sõbral. Oh, toivo. Tulen vaikselt sadama suuna. Üksinda üritan juhtida kahemastilist laeva praegu. Sa saad hakkama, don't you worry. Don't you worry about the thing. Kata seda laule. Ma siis kes seal karjub? Ma arvan, ma ehitan endale valmis selle väikse paadi. Ma saan kordades rutem, kui ma siin saare peal 4 vahepeal surma saan. Nii. Nüüd on see teema, et nüüd ma pean X-i õigel ajal pressima, muidu ma sõidan randa puruks meie laeva. Jah, ma ei tea, nii ruttu puruks ei lähe. Nii, level 18 Raino. Ei, seda ma ei taha tappa. Nii tugevat ei taha tappa. Paluks nõrgemat mulle. Ma ei mäleta, millal ma viimati Officialist mängisin. 2 aastat tagasi või ma ei tea siis, kui see välja tuli enam. Ma pean hakkama laeva parandama siin iga, kui sõbrad kogunevad. Kus sa oled? Metalli ei ole kirstus. On küll, ma tõin, ühes kirstus on seal. Ma jõudsin sadamasse, Ketterli. Kus sa ise oled? Tulen. Kas ma jõuan siit üle ujuda või ma saan surma enne? Vaat selles on küsimus. Ma näen seda laeva. Näen. Meil laev on seal ja mina olen... Mis teie kompani nimi on? Mighty. Mighty, oi ei, see, mis meil on? See spirits, good spirits. Okei, okay. Ma vaatan, kus saarel ma praegu olen, ma vaatan kohe mappi. Oi, mappi käin siin, ma ei mäletan nuppe seal mängul. Kus ma selle atlase lahti sain siit mängust? X-ist või? Ei, X-ist kükitub. I ja siis või? I tähendaga, nupud meelest läinud. No, ma olen praegu ma olen Põhjasaarel ja siin on üks priik seisab siin kolmemastiline. Kuidas ma laevale saan? Virista tõhk tähega laeva suunas, siis visatakse redelit sulle alla. West South. South. What the hell? Mäng pani krasa praegu. Tegin fast travelit ja mäng pani krasa. Päris huvitav. Kas meil kala sai otsa juba või? Oh jah. Mul on kala. Kala võiks, toiduained võiks hoida siin kapis. Ja siis me saame neid kasutada kõik. Meil on toitu ka vähe. Mingi
Mingi laul käib, ma kuulen, keegi laulab. Mul käis võitlus vahepeal. Ma tapsin ühe pulli maha ja sellepärast hakkas laul käima. Aa, pull ei annagi mulle seda konti. Ma ei saa teha seda kõrdi. Teine pull tuli tagasi. No joh, ei nii. No kus sa leidsid üles selle teel? Kus sa oled? Tule on sul appi pulliga võitama. Kes siin seisab, see mees? Sain jagu. Oi, ma siin surma. Mul mäng räsas. Seisad siin, ma kutsusin siin partisse. Ja sa ei saa praegu midagi teha. Ma ei saa praegu sisse, kui ma mängu. Nii kui ma fast travelisin mäng crashis, viskas desktopile muga. Nüüd ma olen laevas, aga ilma rahata. Ai joh, ei tea. Tegelikult nüüd ma olen mäletan, mis vea ma võibolla tegin, miks mul mäng crashas. Mul on ju nii arvuti, et ma pean ju low memoryga mängima seda. Ma panin nagu täie rauaga sisse kohe. Muudan vist ümber kohe oma settingud. See on jumalast nagu... Noh, ta ei ole midagi erilist mängu ja ta tahab nii räiget ressurssi saada, et see on täiesti ajuvaba nagu. Sa heib, kuule, kas ma tulen suga koos sind otsima, ma tulen sulle appi vaatama. Ja mis laevaga sõitma, sest et ma olen tees kohas. Kurram küll, no ma ütlen seal, kuidas nad teevad siukse saare, mis on algajate saar, no võite vahel. No ei saa, minu kalju teevad ette, no nii vale koha peal läksin, et võite vahel. Ma ei tea. Aga kuhu poole me peaks sõitma? Sa tead umbes või? Või lähme siis korjama oma uue raha ja... No ma olen seal kuskil vasakul ääres, noh. No me võime sõita natuke sinna tagasi, noh. Ma olen purjed, kiskugite purjed, ma olen sõidan sellega. Siugume kohale ka. Nii, tagasi ja vasakule. Oi. Noh, maske purjed, aga valla ja valle raa. Ota ärge väga kaugele seal saarest veel purjetage. Ota pidurid, siin võib madal olla. Jah, ma pean ümber. Nii kiiresti ei ole hea sõita, nüüd võib sõita. Üritaks ka nagu mingi hetk sisse tagasi pääseda, et äkki saate mu laeva peal ära kaasa tõmmata ära. Jah. Saan kompanisse ära või? Me oleme siin samas selles saares, kus me oleme. Nii, siin on madalik, sõbrad. Katsume mitte madalikule sõita. Katsume. Kui nii lähedalt minna mere ääres, siis on ohtlik. Ei, siin peaks nägema madalikku. Ma nüüd spoonisin siia linna. Vaikselt laeb mul seda mäppi lahti, et... Kus kanti te tiirutate nüüd? Ole sadamas. Me tuleme sadamasse kohe tagasi. Ta tee oma leveleid seal vaikselt ja siis me tuleme kohe sadamasse tagasi. Okei. Ma siis tuijan siin sadame ümbrus. Vaatan, kas ma liigume õigele poole. See kaart on siin. Jaa, ülesse veel kõvasti. Davai. Mis level te üldse keegi olete juba? 25 ja niimoodi umbes. Okei. Ma olen noobid jäänud. Paar rõhtud olen mängin. Avaga need purjed, mis me siin kokutame, anname vinti. Ossa jummal, kui aeglaselt kõik tuleb siin. Ketteli pane purjed juurde. Valus. See tuleb aeglaselt. Aa, selles. Kõik ressurss tuleb aeglaselt. Ära muretse. See mäng, mida me Mihkli kähitame, seda tuleb kõik väga rahulikult. Nii. Oh, võt see on kiirus, võt see kiirus mulle meil. Jaa, aga palun ära nüüd kivi otsa sõida, eks? Näed seda kivi ikka? Näen küll kivi, jah. Ma pean X-i panema. Ees on veel kivid. Ma pean X-i panema, ärge nüüd siin muretsege. Mul on, ma lähen... Sa ei saa X-i panna, kui on, kui madalik, kui ei ole, noh.
paned kivile lihtsalt otsa ja kogu lugu. Ei, ei, igale pool, kui sa lähed saada. Ja ma saan juba praegu X-i panna, ärge nüüd siin nõllata. Sa saad, jah. Ma juba näen seda ankrut. Antke mu purja natuke. Muretsete siin, nii muretsega. Ma saan üle vaja... Ei taha uut, sain vaeva nähtud. Ei, ma saan sellest, mis on aru. Näe, ma juba panen, näed siia. Blokki kohe, näed. Hop, korras. Ma olen teinud. Okay. Võtan oma asja ära sealt. Nii, antke mul laip tagasi, palun. Nii. Sina surid siin, võtta asjad. Aide. Postal või? Jaa, keegi mängib seda, kui Albioni, jah? Jaa, jah. Aldi siin mängib Albionil. Mis teil on seal mingi mängutuba või? Tuli või? Nii, ma olen laevas. Anname vinti. Urjad palun. Kivi on otse ees. On, on. Kõmmake purjad. No nii. Sooviks, palun purjeid. See võtab aega, see ei käi nii ruttu. No olemegi kivi otsas. No keerame ära siis natuke, ei ole hullu. Oleme madalikul siin. Siis lähme teist pidi tagasi, no. Siis lähme seda pidi tagasi. Kust me tulime? Ja. Natuke veel ja siis oleme lahti. Ära sinna poole, paneme paremale. Ja. Peterli, tee oma purjad lahti. Purid ei saa tuult praegu vist, ma tundub. Oh, nüüd said tuult. Kiirem veel saare poole. Kiil tagumine ots on kergelt kivi otsas. No. Aga edasi ei liigu. Kuna näed siit saarelt saab maisi, metsikult maisi. Kas mais oli ka mingi asja teimimiseks? Ma ei mäleta, mina ei tea seda süsteemi. Me mäletame, et oli mais. Vili oli kindlasti. Fredised olid mingi asja omad. Fredised oli äkki ninasarvikumad. Me mäletame, kas maisi läks vaja mingi asja liimis. Ma ei tea, mis... No tuuled on purjas, küll ma ei saa aru, miks ta ei liigu. Tavaliselt ta liigub seal ajal. Isegi siis, kui ta on kiin... Aha, ma oleks pannud tagust. Oi. Oh my god, oh my god. Ma vajutsin... Okei, okay, ma sain aru tõmaga. Vaat, see on huvitav. Vaat, seda ma nimetan mänguks. Keera laev. Mida sa siin venitad? No nii, nüüd purjad palun. Teeme elu huvitavaks. Ära nüüd vasakult möödaks. Vasakult mööda. Mul läheb natuke aega see laev on kuidagi uimane, vaata. See on nii hea vihkil, kui südame ütleb iga kohd. Ma ei lase siin rooli rohkem sellel laevale. Ma teen varsti enda uue. Siin on midagi hullu ei ole, see ei lähe nii kähku üldse puruks. Läheb. Tead, kui palju ma olen laevu puruks sõitnud niimoodi. No. Okei.
Aga meil on nüüd tuul vastu, ega me siin väga palju ei joonista. Oota, kas te joonistate tagasi minu juurde või? Jah. Mängisime natuke mikri närvidega, nüüd sõtame tagasi. Selva. Paneb täis purjadasse. Mine oli kuskil, ma ennem panin. Oh, aga said sa aru, miks pärast me ei liikunud saad madalikult? Ma ei tea, ma pidin korraks panema nagu selle, mingi mängu viga, nagu ma panin selle ankru maha ja võtsin ära, siis kohe liikuma. Oh, okei. Okay. Ta ei saanud aru sellest. Praegu on küll mingi turbokiiru sellel. Ma loodan, et me ei lähe jälle liiga lähedalt. Ära mööda, must lähen jalt. Mina sadam on seal, väga hea. Ma panen sadam ära, kohe X. Olete juba kohal või? Kohe oleme kohal. Ma üks mõtlesin hakkanud jahti pidema. Mina jahi, me peame hakkama mehi ostma. Okei. Siis ma veel ei tule teie juurde. Teil nahka värki on piisavalt või? Me peame teid laadida saama, muidu meil läheb laeb vaatan, kus siis meie uus kildiliige on. Company. Ma olen siin üleval kuskil. Company men. Kus on rekruutid. Terve ekraan on täis mingid rohelisi vendasid ja ma olen rekruutid. 10 matsi saad korraga võtta, rohkem ei saa. No millal siis järgmised saab? Teatud ajad, aga ma ei oska sul isegi peast öelda niimoodi mingi... Noh, pakun mingi tunni pärast võibolla või isegi mitte rohkem. Kus sa millega... oled muidu praegu? Ma olen siin veevõtta koha juures. Millega ma olen siin lähedal. Ma tulen korra sinna, oota, võtame kildina. Ole seal, ma tulen kohe. Siin samas. Oota, kuidas sa need käed ära pani rusikas? R-iga. Okei. Nii, vajutasin rekruit. No nii, olemas. Super luks. Mingi sööki ka omale koguma võitan. Kuule, kas keegi on siia hüpanud sisse või? Ma tahaks hüpata sinna sisse. Peter liigule. Mida? Oota, ära liigu. Noh, nüüd peaks olema korras meistega. Mis sa teed? Ma viskan kõik oma asjad maha. Ja sa palun korja need üles. Okay. Ja ma hüppan sinna kaevu, ma tahan näha, mis seal kaevu põhjas on. Okay. See koobas on seal. Kuule, üks mees oleks nagu puudu või? Ei ole või? Ah? Ma vaatan, kuidas ma dropin need asjad. Üks on seal üleval, no on tainas. Tulgu siia alla. Korja palun üles. Palju, mis laevas kohtasid on? Ei, laevas on kohad on olemas, meil on isegi rohkem praegu koja. Aga see üks mees tuleb ülevalt alla, ta seisab nagu mängupaag või ta seisab nagu trepi peal kuidagi siin niimoodi. Noh, ma ütlen talle, et behavior. Order enable following. Nii, palun, ole nüüd nii vahva, tule siia alla. Seal venite üleval. No ei tule. Vau, kui äge, ma sain siia sisse ja ma ei surnudki ära. Vau, siin on mingi pealuud ja asjad ja... Okei, ta tuli siia poole. Ta ei mahtunud sinna trepi juurde, nii mängu nimi. Okei, kõik mehed on laevas valmis. Ootavad käsklasi. Jaa, oota, üks moment. Ei, kiiret ei ole kuhugi. Ma lihtsalt ütlesin, et nad on olemas. Ma vaatan korra, kus siit saab.
ilus paks mees istub keskel purje tuules, mõnus peki nagu. Panen nad siis seal paika ja... Vau, siin on. Ma panen kahurid ainult shipidele praegu. Range'i panen, hai. Shipidele, mida sa veel lasta taas nendeks? No ma ei tahagi nii rohkem. No siin saagi midagi lasta. Behavior, change follow this now. Change target in range. Hai. Oh, kui pikk mees meil siin läheb. Oh, sat toiva. Eest ära igavne kass. Kuhu ma sain välja siit koopast? Vaatame, kuhu ma jõudsin. Siiukesse kohta jõudsin praegu. Nüüd ma tean, kuidas siia koopasse saab. Näe, Keterli. Siit saab siia koopasse. Vau! Wow. Siia oleks mõistlik tõrvikuga vist tulla. Võiks, lähme laevale. Kus laeva kaaluga on? Ma ei ole praegu vaadanud. Laeva kaal või? No, 2/3 on täis. Okei. Okay. See nagu alati tasuks hoida nagu nii-öelda gramm alla poole vaata. Siis ta sõidab maksimum kiirusel. Okei, okay. Siis me peame kaalu juurde panema, kui meil on mehed peal. Et ühesõnaga 49% vaata, siis ta on maksimum kiirusega. Nii kui ta läheb põhimõtteliselt 51% peale sul kaalul, siis ta kaotab juba teatud poolust nagu kiirusel. Oota. Oota, nii. Nüüd me peame sõitma teisele kaardile, muidu meil laev läheb põhja omseks. Mis teil nüüd siin siis on? Kus ma toidukraami saan panna ja kus ma mingit manti saan visata? Toidukraam käib siia sellesse kappi, mis siin... Aga teil lardereid ei ole veel saanud teha või? Ei ole teinud veel, jah. Siin läheb varu kiiresti, läheb apuks ja söök. Aga mille jaalt seda lardereid tehakse üldse? Mingi sipi teema alt äkki või? Vaatama, äkki mul on olemas. Ja no siis on see muidugi see preserving bag on nagu kõige parem asi, kuhu peab soola muidugi sisse panema, et meil on soola. Meil on ja meil preserving seda üks sinu asi jäi mulle veel. Ja aga sa pead saama ka preserving bagi teha nagu see. Kas see on vist selle cookingu all äkki kuskil, ma arvan. Ma arvan, et tegelikult see larder võib olla ka cookingu all, ma kui vaatan. Nojah, täpselt, aga cookingut oskab meil ainult Keterli praegu, aga mina ei ole cookingit õppinud. Ma vaatan kohe water barrel. Vaata, mis asi see on? Noh, nüüd on alumised kahurid kõik pandud kaugele ja kõik mehe valmis. Kuule, mis asi see on? See on ju larder, ei ole või? Näed, see... Muidu see preserving bag on cooking oil ja see on kolmandas reas kolmas asi, vaata. Ma ei tea, kas keegi saab seda teha preservables või on selle asja nimi. Mul on siuke... Ja larder peaks olema kuskil chip building oil minu teda. Seal sinna käib meeste sööke ja laeva meeste sööke kõigil nagu. Ja ma vist saan teha seda larderit, aga ta millegi pärast ei näita mulle enam. Ma teen ühe Craft One. No, põhimõtteliselt, kui sa hoiad laeva ankrus, ma ei tea, mul ei ole veel kunagi elus mehed nälga surnud, aga teoreetiliselt nad tahavad süüa ka saada nagu aegalt. Ja siis sa pead nagu seal kappis hoidma mingisugust taast minust. Nad sõid neid kuredi ma oranse marju või mingid juurikaid nagu, et tahavad nemad.
kuhu ma selle kapi panen? See alla kuhugi seina äärde. No näiteks. Kuulge, on teil mõte, et ma panen selle ühe kapi, ma tegin, arvan, et see peaks õige olema, aga mul millegi pärast on jälle mingi paag, ma ei... Ma olen siin seina äärde selle kapi. Ma siis korjasin teil natuke seemned ka, et siin maisiseemned ja kaktuseseemned, et ärge neid ära... Mestable on selle asja nimi praegu. Ära visake, et teil kunagi kõik tahate peediseemned ja et kui tahate hakata aednikuid või tahab haeda kasvatama ja taimi kasvatama, siis teil on siin juba mingid seemned olemas. No nii, liigume väga, kas kõik on pardal? No jõudu, mis toimetate? Oi, valle raa. Tšau, jah? Oota, ma ei kuule praegu hästi. Mul tuleb mingit niiku kuredi tunnukate morsetsid praegu läbi. Sätid oma neid settinguid paikale. Ma pean vaatama, mis mul settingutega iga on. Oota, ma vaatan kohe. Sellest nalja ma ei ole veel kuulnud. No nii kui ma siia oransid marjad sisse viskasin, hakkas kohe mehed hakkasid sööma või? Ei ole, noh. Võtta ma vaatan, mis nali on. Noh, lähme võtame kõige... Aa, meil pole ülemise kohum. Minu üks äge mingi ghostship maha võtta kohe. Ma pean ülemise kahurid. Nii, aga kes see kahurite juurde tuleb sellisel juurde? Kahurid on kõik pandud juba ju. Põrginad tuleb välja. All on 8 meest kahurite juba. No, aga sihtimised asjad. Sihtimine peab kapten tegema. Ma ei tea, kuidas ma saaks seda teile lasta, mida ma kuulen. Ma usun, sul on seal väga pekkis asi. Anna rohke ei tea, kuule. Sõna aru ei saa, mingi kuledi ufo tekst tuleb. Ma viskasin lihidele see ja lõkkesse küpsema. Keegi peab kahurit juures olema või ei pea ju? Ei pea, mehed on seal ju. Ma panin kõik mehed välja. Kui sa ei taha tulistada. Kuul on ju? On ikka või? Natuke on ühe või kahe laava jaoks on. 98 tükki on, ma arvan, et sellest piisab küll. Okei. Ma ei tea, kui ma ei, üks kahur on tühi tegelikult siia või mise. Nüüd ma kuulen. Ma olid mingid valed kõlarid taga reis. Sa ei kujuta ette, mis koomikud teksti tuli läbi. Oho. Mis keeles me rääkisime siis? Ma ei tea, see tuli nii kui tunnukata see mingi... Mingi niimoodi tuli läbi reis. Kuule, ma laen need kahurid ära kaan. Mul olid mingid valed kõlarid, aga vedab valed kõlarite settingute peal. Ma installin siin erinevaid mänge reis. Kuidas ta kahurit laadis? Mis nõppuga? Raigol on ikka kohe nii kui nägi, et mingi meeskond on Atlases kohe plõksti platsis. Ma vaatasin, et sa oled nii kui Atlases kaua olnud. Ma vaatasin, et oot, ma tulen vaatan korraks, ma panin selle Discordi, panin just peale. Siis ma vaatasin, et oot, poisid on kõik kurat mingi Atlas selles ühest jutukas. Ma ei näinud, et te Atlast mängite kõik. Ei me, kui see juures, me oleme õppeserveris, me puhas PVE ja official, siin on kõik ühekordne. Ah, tuletate meelde nii öelda või? Ei, siin Mihkel ja tahavad õppida vähe lihtsalt mängu võtta rahulikult, et ei taha mingi hullu kohe panna. Ja mul hakkas üksi iga, ma tulin lihtsalt neile seltsi vähe. Jah. Sest ma vaatasin ka hästi korraks, vaatasin ka Atlast. Ma esimese osaga, tähendab esimese hooga ei osanud enam kuradi kolm nii-öelda selja tagant vaadetki panna. No, mäleta ei nuppegi enam. Praegu jaura, nii Stalin siin. Ma ei saagi aru, ühe korra viskas mul veel errorit. Täna sain jah garantiist kätte jälle arvutireist teist korda. Kuidas meil praegu mehitatud on laev? Kui palju meil on? Kaks meest on purjedel ja kaheksa meest on kahuritel. Oi. Kummal pool mehed on? Mehel on mõlemalt pool, ühel pool on viis mehed. Oota. Ühel pool on... Paremal pool on sul rohkem mehi. Jah, paremal pool on rohkem mehi, vasakul pool on vähem mehi. Paremal pool on kõik kahurid täis ja vasakul pool on kolm kahurid täis. 20 tühjad. Kuule, et juba laevaga. Kui sa rihid ghostshipe, siis proovi parema poolega läheneda. Aga me Raisoriga saame võtta mõlemad ühe kahuri, nii et me põhimõtteliselt on mõlemad pooled täis. No saame, jah.
Ma ei tea, ise vist ei lase nii hästi kui need kuradi NPC. Ma mõtlengi, et me oleme ise siuksed kobad, ma arvan seda. Jaa, aga tead kui hea kahuriga lasse, millal sa viimase kahuriga lasid? Ei ole midagi, ise laseb jumala hästi, noh. Sa saad ikkagi õigel ajal tulistada ja kõik on tippõpne. Ai, seda küll, aga noh. Sa nii, vaata... Võtame käsile või? Jah, võtame käsile. See asi, mis level see on, mis värvid on? Roheline, väga hea, võtke. Aa, okei, okay, tavai. Mul salvestab ka. Ma kukkusin merre. Kaks tükki on. Pidurdame. Minge edasi, ma suren maha. Ei ole midagi, me teeme kannaka. Ma praegu panin ikka rämeda failine. Ronisin alumiselt tekilt ülesse ja kuidagi automaatselt tagurdasin ja papst üle pardareis. No kohe näed, et ikka varem mängin. No. Jah, kuna ma ei osanud kõredi, ma ei inventoritki lahti võtta siin alguses. Jah. Ma ütlesin, et nuputki meelest ära läinud. No. See on see, et tõesti natukene oled eemal ja ma olen teil selja taga võimust. Keerak ümber, kui näed. Ma näen, seal üks mees ulbib. Ja. Viska talle pootsaad külge. Jah. Tulega siis kirip isegi üles, jah. Nii vist ei saa või saab. Sai, minu arust sai tule, vist. Tule üles. Ma oota kohal on redeli peal. Meil on külje peal ka redelid, et sa teaksid, näed jah. Kõrret, ma olen ikka siuke kobareiskud. Panin GTA 5, panin ka veel laadima, rest see on mingi 86 gigana. No nii, võid minna. No nii, Mikkel. Nii, mis purjadega me põrutame? Võida rahulikult tema juurde ja hakka kordi pagutama. Kuule, Raigo, kui sa saad GTA 5 kätte, siis annad teada, siis seda võiks küll pelada. Reisor, lähme alla kahurite juurde. Mida ma pean vajutama, et nad tulistaks? Kuule, ma just mõtlesin minna Tobile. Vaata. R ei olnud või? R ei läinud, ei kui olnud või? Praegu sa või, praegu või stand. Sul on kahuriluugid ikka lahti, jah? Jah, ta on kõik korras. Said sa aru, Mihkel, kuidas see käib? Tuletan siin meelde vaikselt. Sõida lähedale. Kui vaja, siis ma võin ise korra vaadata. Sessus... Aga noh, okei, okay, testi ise kui nad. Sest tege ise ka ei mäleta. Ei, noh, ma mäletan vähemalt märke, mis peavad näitama, et kahurid tulisteks. Aga kas ta veega ei läinud aktiivseks nii-öelda või? Jah. No nii. Ma ei tea, kaugus. Ei, ta peab automaatselt võtma raisk. Kollaseks peab minema see kaugus. Sa pead lähemale minema. Ta ei tulista välja. Ei ulata praegu. Mille lähemale? Okei. Ei ulata, jah. Me oleme liiga kaugel. Ma näen ka siit kõrdi kaunast. Tead, mis oleks võibolla hea asi teha sul leitnandi poodium siia laevale, siis... Meil on praegu 4 tükki, üks mees saaks tegelikult purjeid keerata sul kogu aeg, et kui sa siin sõidad ja möllad. Selle jaoks on leitnandi poodium, okei. Okay. Jaa, üks mees saab ju purjetega tegeleda, teine saab puhtalt sõda pidada. Pööra nüüd laev ümber, pihke. Ei, medium cannoni laevad nii kiiresti. Et... Oota, mis laevaga te sõidate juba? Selle skuunariga. Väga hea, vähe pärgmist paugud. Jah, kohe räägin, üks pauk veel. Ma ei ole officialis mänginud, nagu noh, ma mängisin officialis viimati siis, kui need loomad rääkisid. Praegu lõid kirka kivisse, siis saad mingi 3-4 kaupa saad materjalid. See on nagu päris masendav tunne. Aga miks te ei tahtnud mingit mitteametlikku võtta PVE-ed lihtsalt varjutamiseks? Ei, me võime siin ka olla, lähme roolikult sinna. Ei, siin... Keegi ei kustuta ära, sul mingi minne ei hakka kõradi jamama. Poistel ei ole eesmärk nagu mingi ullu mõllu nagu, et ta on lihtsalt mängu õppidevat. No tolleks on tegelikult PVE ja päris hea, jah, sõne alustuseks. Ei nullita kohe ära, noh. Sinul ja minul, ma arvan, hakkab siin õige pea igavaga. Ei, no lihtsalt seltskonnaga vahepeal tuleb. Aga meel. praegu lihtsalt sama mulja ajad koos laevaga sõita on päris äge. Muidugi. Kes läheb kirstu püüdma? Me saame sealt mehi ka omale värvata. On meil puudu või? Ja on küll, jah. Oota, pange stop, mehed, ärgi kihutage palun, ärgi kihutage. Sõssu, sul on kuri konks olemas juba. Ja meil on kapis, oli 3 konksu, me tegime valmis. Vaja, see on nüüd konksutasid mind, jah. Oi, kuidas ma...
Ei, ära mulle praegu midagi anna. Oota, aga kes see repair hammeriga kappi taga? Ma ei saa, mis nuppu ma vajutsin, et ma... Selle ma võtan endale igaks juks praegu. Vajutsin mingit nuppu ja siis mul nagu läks vale raamus. Ma ei saa aru, sest ma just praegu loota. Oh, siia ma võib kõvasti mehi. Kes see Ketu Ninja on või mis iganes? See on mingi võõras. Ketu Ninja on minu tütar. Aa, ma vaatsegi, et võõras nimi, okei. Üheksa kuld... Mida helli? Üheksa kuld seal laevas. Härras, et meil pole laevakirjustus kullagi, millest te räägite sinna. No me praegu üheksa saime kallis seda. No siis mehi me ei saa siit veestna. Ei, mehi me ei saa vist, jah. Ega, kas ta mehi niisama ei võta või, ilma kullata? Ei võta. Nii. Nüüd on 27 kuldlaeva kirstus. No oota, ma lähen vaatan korra. Minu peale mehed tahavad kulda, ma üppisin vette korra. Ta võttis minust niisama peale, võtab niisama, aga laeva peale tahavad kulda sööma. Okei, okay. No ma võtan nad ära siis. On mehi vaja või? Jaa, jaa. Võta, võta. Kaks meest oli meil puudu, on ju? Ei, no, meil kaks on... või? Meil on, meil on vaja ülesse ka võtta kännu. Ei, ma vaatan, mis on, mak... mis on maks on laeva peal üldse. Ei, ma võtsin... Mehi on sitaks meil, 22 on maks ja 14 oli praegu, et... Siis võtan need peale, jah. Repeerijaid on ka vaja vaata, kui laev seisab, siis on hea, kui mõni vend luudaga lükkab. Jah. Kas see, kui ta lükkab luuda, seda on, siis ta parandab laeva või? Jaa, aga laev peab olema ankrus vaata kuskil. Ja sul peab seal laeva kirstus resurss olema laeva parandamiseks. Noh, kuulge, aga edukas esimese laeva põhjalaskmine, tubli töö igast tahes. Väga hea. Võtame järgmise. Jaa. Vähemalt on saadud jälle üks selline huvitav kogemus. Kas mul on... Ma vaatan, kas nüüd ma panen kahulik kõik. Kas te... Oota, kus on teised kaks tüüpi läksid? Ühe ma sain kahuri taha, kus teised tüübid jooksevad. Ma panin ka ühe kahuri taha. Nüüd on kõik kahurid all on mehitatud. Nii, ees paremal paistab üks väiksem laev. Lähme proovime seda. Pea see punane ei ole. Ärge kollased ja punased jumala eest praegu võtke veel. Mis äkilised, jah. Tõmbavad siin plängid puhtaks meil külgedelt res. 23.3. Me peame hakkama siin lotsi kokku tõmbama, nii et teeme selle. Teeme ühe laeva veel laseme põhke ja siis... Siis peab sõitma sadamasse kuhugi vaikselt, jah. Vähemalt keegi lase öösest ka. Me lähme. Ketterliga soodime veel. Meil on üritame vastu tuult sõita praegu, meil on natuke kehvast. Mis me siis hakkame Kristjan endale laeva ehitama? Mm-hmm. Me peab tegema, jah. Ega me ei saa Mihkel laeva põhja lasta, siis ta on pärast maru viha. Ei, no sa oled uue tegema, no siis ei ole hullu. Nii, lähme, saame roha. Kui ma otsa teile on... pihta sõida, mis juhtub? Ma küsin, mitte midagi ei juhtu. Selles suhtes, tämmi ei saa kumbki vist. Vähemalt tema ei saa kindlasti, võibolla saad sina pigem. Aga oota, ma mõtlesin seda, et ega teil juba ühtegi baasi ei ole nagu selles suhtes veel... Ei ole, null. Ei, no kui sa kaarti vaatad, kas sa seda kaardi peal ei näe siin kõrval saarel, seda majakaga saarel on meil üks väike laev. Oota, ma üritan selles... Seal on voodi ka tegelikult meil. Mind jälitab üks NPC, kelle ma veest välja tõmmas, mul ei ole talle mitte mingisugust töökästust anda ja ma ei oska talle kuhu seisma panna, ta kõnib mul järel lihtsalt mõõda laeval. Y-ga vist vilistas ta paika või? Oli või? Ei olnud reis, kurat, ma ei mäleta enam, ta oli... Y võis olla küll. Oli või? Nii, nüüd me teeme parem pöörde ja... Ja võtame selle päeva, kes siin parempoolne on. Vaatake palju sai, oodake. Keerame tagasi. Olen käin eemal ära. Tavai. Okei, tuliste Mikkel, vaatame ära, mille lähedal. Väga hea, pool on maas. Oi, väga hästi tehtud. Nii. Pidurid ära, siis paned uuesti paugud. Väga hea, väga hea. Üks pauk veel. Ära keera laeva rohkem, ära lihtsalt keera, las ta tulistab. Las tulistab. Me saime tulest vihtu peale. Ei ole hullu. Oh jes, korras surnud. Fantastico. Tubli tee.
kuidas on see Kreisi raadio nali? 5 pika miinusega. Ja tegelikult läks väga hästi, ei ole siin mingit miinus. Ja see tulistab meid muidaks. Okei, võtame temaga maha siis. Saime 8 kõini. No, kus läheb? Veerand on läinud, väga tubli. Pööra natuke tema poole. Pööra tema poole. Väga hea. Väga hea, väga hea. Pool on läinud, ära rohkem pööra. Ole ühe koha peal, ole ühe koha peal. Väga hea, super, super hea, tubli, väga hästi. Kuule, meil tuleb väga hästi välja, Mihkel. No, arvan küll, muidugi. Proovime nüüd selle lilla kirstu kätte saada. Mm-hmm. Väga hea, et ma salvestan ka videot, pärast paneme ülesse siis, et kui saame veel endale mängida. Mis ma laevale levelit panen? Pane praegu Crewd veel, sest tal on veel kõvasti levelid minna. 23 on meil level Crew. Oota, meil on 2 punkti lausa. 24 on siis Crew. Mm-hmm. Niige nüüd selle kirstu lähemale, siis ma saan selle kätte ka. Palju sul see voodikohti on pantud? Või selle voodi? Oota, oota, stop. Ärge kiirustage. Ma võtan selle nüüd ära. Nii, saime kätte. Kõik on väga hästi. Ei, seal üks oli see, vaata, mis võtab kulda, söövad vähem siis, kui sa paned noid. 7! 7! Me saime ainult 7 gold coini, kuule, see on täielik, kui siin mõnita. Mehi ka siin on, me. Taate mehi ka võtta veel juurde või taha? Võiks võtta. Oota aga, kas te mingit laevavrakki ei ole leidnud või? Veel ei ole. Vaat toda kui näete, sinna tasub alla minna, saad saad päris hästi kulda alt. Jah. Alguses on ta päris. Aga me ei ole leidnud või? Okei. No, nüüd meil on 42 kulda, hakkab looma. Me saime Liquid Flame ammot ja siis me saime 3 tavalist ammot ka. Aga mis me nende kahega tüübiga teeme, kes siin ulbivad? On meil vaja neid võtta? On, neid tuleks. Kui sul laeva peal vabu kohti, võid ikka peale võtta. Võib ikka peale võtta. Praegu on meil, palju meil on 17 on täis ja 24 on kokku, nii et meil on veel 7 vaba kohta. Aga see üks kirst kadus ära või? Ei, ma võtsin mõlemad ära. Mul on mõlemad käes. Sul läks üles. Mm-hmm. Kes see neid rekruutima läheb? Oda, ma võin minna. Ma panen kõigepealt väärtusliku kraami siia laeva ära, et juhuks, kui minuga juhtub siis midagi, siis on kõik laevas olemas. Me saime natuke ammunitionit ka ju veel. Kuule, aga kas prooviks selle poodsaagiga nad peale tõmmata või ei õnnestu? Ma ei tea. Vist ei õnnestu. Palju meil amm... 31 on ainult, tead, jah, Mihkel. Nii et arvesta tuleb kuuli. Kauli. See tähendab seda, et ütleme kuski 40, ei mitte 40. Kui ikka 40 läheb laeva peal ära ühe rohelise peal. Nagu ette paneme ka veel siis, läheb veel rohelise. Nii, kus need tainad on siin siis? Vasakus pardas siin all taga otsas. Näed sa, siia maale elus olu. Me lasime 2 laeva vahel põhja juba siin, kui sa rannisid. Näen, ma saan kohe level 5 juba. Nüüd ma näen neid. Mingi kõdi hai on seal. Kuidas sa rekruutisid neid? Ei või? Lihtsalt jah, vajutasin. Nii, rekruutisin 2 tükki. Väga fine. Jess, sain elusalt laeva peale ka veel. Jess. See lõtke on vist peits paha koha. Noh, kus need kõrredi tained on, et tulge siia. Ühem paned seisma. Kuidas ma ta sinna laeva panin? Behavior. Enable wandering. Lihtsalt seisma, siis ma ei tea, proovi Y-it vajutada. Ei, üks on enable wandering, aga üks on see, et tööle hakkas behavior. Näe, Y-iga vaatan tüübi peal või vaatan Y-it tõmbas maha seda. Vaatan tüübi peal, vaatan Y-it, vana jääb siia, kus ta on. Aha. Aga kuidas seda pühkima paned laeva peale? Siis peab laeva pankrus olema. Laeva pankrus olema kuskil kaldas ja ressurssi peab olema kirstus, laevaparandus ressurssi ja siis nad hakkavad lihtsalt vabal meed hakkavad pühkima lihtsalt laeva tekki. Jah, äge.
No näed, me oleme juba päris kaugel jõudnud oma tegemistega. Meil on juba laeva crew ja... Aga teil vett koguneks ja tünni peate te kaane avama ka vist või? Jaa, mitte vist rekinud. Aurab ära vaata kui... Aurab ära ka või? Jaa. Minu meest aurab ära jah, kui hoiad kant lahti väikest. Aa okei, okay, ma panen close'i siis. Tää on nii, kui vihma hakkab sadama, siis on mõistlik lahti teha. Kui on meeles. Lähme sinna saarele korra, meil on olemas üks aardi kaart. Aga see peaks selle saare peal olema, mis meist nii paremale jääb. Ilma loomata on ikka väga raske aarde kaarti teha. See oli madala tieri kaart või madala leveli kaart. Ikkagi on päris raske. Loomaga on ikka elu uuga lihtsam. Ma ka juba värised reis. Ei no äge, see on no. Need raisad, need on nii. Küll võtnud, lihuga. Võibolla, vaata, me ei mäleta, Raigo, tõesti võibolla official ja sa mäleta teised reeglid. No võibolla, ma ei julge midagi omada. Sest ma olen ka praegu kivi odadega seisan siin level 5. Et ma taas... Kapis on veel relvi. Vaata, tegelikult ma vist saan juba ise vibu ka teha, ma teen vibu kõrreis. See jah, üks väike meil vipču. Vipuga on hea küll. Kule, Keterli, sa võid selle kaardi panna siia kappi tagasi. Koha? Võnda kappi. Vaata, aga chipwreck ei ole officialites või? On ikka. Peaks ikka olema, te ei ole lihtsalt trehvand vast peale. Me ei ole trehvand veel jah. Ja siis pärast tormi on neid eriti palju. Kuule, kas see crossbow on hea asi või ole või? Ei tea. Ma olen proovinud. Minu mõelest vibu on parem. Vibu on kiirem kõvasti. Ja üldiselt, kui sa kasutad ikkagi relvasid, on karabiin ja püstolid. Või noh, siis teine variant on vibu. No. Minu mõelest see crossbow ja arpuun ei ole suuremad asjad. Noh, vähemalt mina ei hinda neid asju nii kõrgelt. Jah, ma siis küsingi, mida õppida ära, kas siis ma ei õpi praegu midagi rohkem. Võibolla sulle sobib, ma ei tea, võibolla proovi oma nahal järgi võtta. Ma proovin järgi, jah. Aga mulle crossbow ei istun. Ta teeb natuke rohkem tämmi kui vibu, aga ta on kõvasti aeglasem. Aga seal on minu arust ka see olnud ka see, et ta teeb nagu mitu noolt saad korraga panna või? Ei teaks seda. Saab või? No, ma teen meile siia kolm seda kramuse crossbowd. Ja ära mulle tee, ma teen vibu endal juba. Mina olen ka melee peal, mul praegult ei ole vibu teinud endal. No kui sa andeede lähed killima, siis ära jumala eest me leega küll sinna sisse lendare. Või on tõesti niimoodi, et need officiali madala tieri kartid on me leega tehtavad või? Ma ei oska öelda, ei me leega ma olen, ei ole eriti saanud jah. Vibuga on nad küll tehtavad, aga me leega ma ei ole saanud. Et kui sul on see andeed armi on pandud põhja ja... Ei, seda muidugi. Vibu on ka põhja pandud, et siis päris hea neid jah. Siis küll võibolla hea. Aga noh, madalad eri omasid, et kõrgeid on ikka keeruline teha, üksinda on alt teha. Mõtlen, kus ma need... ma panen siia kuhugi kaardid ka ära, mis me oleme saanud sealt. Või need? Kunagi, kui ma seda mängu õppisin, siis ma nipitasin ka, et kuidas teha kaarte. Ma ei teadnud, et loomadega on nii lihtne neid tappa ja siis... Küll ma seal pullisin, tegin mingisuguse nagu selle kaardi lähedale tegin mingi putka, siis panin sviibelkannid panin nagu akendest vaata ja siis meilitasin tüübid välja ja siis hakkas sviiblitega tappa neid vaata. Aga see ka nagu noh, vahest töötas, vahest mitte, et jama oli selles, et tüübid lihtsalt sai jõudnud kõiki neid seal maha killida ja siis vanad läksid maalla tagasi ja siis oli jälle elud täis neile. Sa hiib, kuule millega tegeled, äkki tuled ise rooli või keegi? Freezer, tuled ise rooli. Ma tulen. Me logiksime tegelikult välja, meil on vaja valmistuda homseks päevaks. Okei. Okay. Oota, aga
Aga siin on pohvi, kui laeva jätab. Kuule, kuus. No merele ei saa ikka... Jaa, ei, ma ei mõtlegi merele, ma mõtlen nagu saarele, aga keegi nagu ei killi ju laeva ära vanta. Kuulge, kuus. Kuus tükki saab panna. Sahib tulistab siin. Jaa, ma... Keda? Õhku. Lampi, õhku. Ma tahtsin proovida, palju saab ja päris kiiresti tulistab. Kuus tükki, kuus noot paneb siia selles püstolisse. Kuus paneb, jah. Nüüd kes tahab siis? Aga vibu on ikkagi parema. Kuule, aga mis need, kas need punased kõik on hõivatud või alad või? Ma ei oska sulle öelda. Hõivatud saare. What the hell, kui palju mängijaid on siis või? Kõik on hõivatud praks. Ei, aga see ei tähenda, et nad mängivad tegelikult. Ei, no seda hea, aga seal saarel ei saa see midagi teha, kui see saar on enda oma. Seal peaks olla mingi süsteem ikkagi. Ei, no sa saad materjaali ja kõike võtta, aga see on nende alane. Ei, ta vist laseb ehitada ka, aga neil on vist, ma ei kujuta ette, kuidas see oli. Ei, no neil on demomisõigus, et sa võid sinna baasi ehitada ja ühel hetkel lihtsalt, kui see vend näeb seda baasi ja arvab, et ta ei taha, et see baas seal on, siis ta lihtsalt demob selle baasi ära. Ei, aga selle demomisega oli minust, kas esimene 24 tundi ainult või mingi siuke asja oli? Jaa. Kuulge, hea tööd. Tavai, oli okay, mõnuselt. Tšau. No tavai. Oli morust nii, jah. Kui sa seda muutnud ei ole vahepeal, vaata, me ei ole mängid jah. Kuule, Kristjan, kuhu me siit purjetame või mis me teeme üldse? Või paneme ankrusse, tahad ära minna või? Ei, mina võin meil olla. Nii, aga kuhu me lähme siit? Kas me lähme kõrbesse jääda või lähme kuskil teise sooni või? Oota, mõtleme korra. Mis?